Waalaikumsalam. Selamat pagi. Pagi. Perkenalkan ya Mbak, saya perawat Taris, perawat yang bertugas di shift pagi sampai siang nanti. Sebelumnya ini dengan adik siapa? Adik siapa? Naswa, Oh, Naswa. Umurnya berapa Bu? baru 3 bulan. 3 bulan. Maaf Bu, sebelumnya saya di sini mau melakukan pemeriksaan MTBS pada putri Ibu. Definisinya MTBS itu adalah suatu pendekatan yang terpadu yang tata pelaksanaannya dilakukan pada balita sakit dengan fasilitas rawat jalan dengan pengetahuan pelayanan kesehatan. Untuk manfaatnya memperbaiki penanganan batuk, terus pedoman tata laksana pengobatan yang baku, terus ada mencari pertolongan kesehatan. Untuk waktunya sendiri kurang lebih 5 sampai 10 menit ya Bu. Iya, Mbak. Apakah Ibu sudah siap? Iya, siap. Kalau siap saya mulai deh Bu. Iya. Saya akan bertanya apakah yang dirasakan anak Ibu? Oh, ini sedang batuk, Mbak. Batuk ya, kasihan banget. Ih, kasihan. Terus apakah anak Ibu suka bernafas? Iya, pada malam hari biasanya. Pada malam hari. Sudah berapa lama Bu batuknya? Sudah 3 hari. 3 hari, lumayan itu ya, lama. Saya hitung nafas anak Ibu dalam 1 menit ya Bu. Iya. Saya lihat dulu. Udah ya Bu, nafasnya 50 kali per menit. Ada larikan dinding dada ke dalam ya Bu. Ada juga suara bising, terus saturasi oksigen kurang lebih 90%. Dapat dikatakan pneumonia berat. Untuk alur pengobatannya nanti pemberian dosis pertama antibiotik ya Bu. Terus dilanjut pemberian amoxicillin oral untuk 5 hari. Terus berikan oksigen maksimal 2 sampai 3 liter ya Bu. Terus nanti kalau belum sembuh bisa rujuk segera. Semoga anak itu cepat sembuh ya dari batuknya. Baik Bu, saya sudah selesai melakukan pemeriksaan MTBS pada anak Ibu. Apakah ada yang perlu ditanyakan? Tidak, Mbak. Mantap. Kalau tidak ada, saya pamit dulu ya Bu. Iya. Semoga anak Ibu cepat sembuh. Saya pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.